सा कर्मचारी न सै हाइके बाहायके तत्राओ khaoi dwkhwi sotoni pakogwi tongkha. Borokni company o target pura khlaimaniani bagwi omo hai saja rwjago hinui saimankha. Tei target pura khlaimania hingkaile borokno poshu rok haike chamung nungmung rinai tei twi rok bo khaninai omo haike no tei poshu rok haike no tatrao dwkhwi phanui pakok rinai joto office room o. Tei poshu haike no ha tolao khiklai chamung nungmung rok no chario tei juta rok bo slagrio. Tei a office o kubuni कर्मचारी rokni bwskango palni bwskango sak ni ri rok bo khuknani nango omo hai saja rwjago. Omo haike no Hindustan Power Link bumungwi kaisa company mungsaswk samung no borokni a jagao chariwi manya hingkaile omo hai sajario. Omo hai saja rwjakmani yagulo borok teisa kaham khe samung khlainani wngthon abagwi omo hai sajario hinui khnakha. Tei saja manbaimani yagulo omo hai tei khlainani ta nangthon kirijagwi borokni target rok no pura khlainani wngthon hinui. Belai khe no swi kahaike bolongni borok bolongni munisu poshu rok haike treat khlaijago mungsaswk samung chariya hingke. Aro je कर्मचारी khlainai rok 6 ni hoite 8000 omoni bisingo salary manani bagwi samung khlaio tei borok bo borokni okno supungna eba kheba nog rok no naikolnani bagwi amswk salary ni bagwi no omo hai saja manjagwi no ma tongo rang kisa misani bagwi. Bohok no bansirinani bagwi tei poribar no bansirinani bagwi o chakiri no oinaikhai no khlaima tongo omo hai saja manui phano. Hingkhe norok uansugui naidi bwswkse khairokma jinja wngwi tongbai khana o employee rok. Tei o punishment tei harassment manjagwi tongmani o office o chwlarok simiya bwrwi rok bo omo haike no manjagwi tongo tei bo kotor punishment. Video viral wngbaimani yagulo Kerala ni mantri Residents again point out the situation that is prevailing in Kerala, which is not favorable for the youth to stay on in Kerala. Obono twi kok kaham hamya sawai khwnarika lokorokni bwskango news o nukjagwi. Tei omo hai saja rwnai rok no kwrak majra rwnani wngthon tei saja bo rwnani wngthon tei saja rijaknai rok no borom tesa phirogwi rwnani wngthon hinui Kerala ni mantri okra jotoni bwskango o kok no sawai khwnarika.